Genteng apa? Masa ci nyajang-nyajang? Ci sing ngerti kén nimbal sakit. Hah? Sakit. Bener. Aduh, ci mula jelema sing ngelah keneh jadiné. Masa timpal perot kéto lawan? Bekaran sakit masih nglek-nglek, mai masih. Aduh. Mai cang pelih, sing mai masih pelih. Oh ya, bawa sakit, lekang iba juman aé. Pas ngangkat kéné, wak sakit kéné. Da kéto, ci nah. Ngelih aneh-aneh, ci. Yén sing teh bas pesta seni, seni tawang ci. Masa kéné sing pedalem timpalé demi menampilkan kita yang sportif, demi mendukung pesta seni, sakit-sakit ya mai tawang ci. Nah. Iya. Iya, mara ngerti ya. Iya, Nyai. Nyai, Nyai. Maaf, maaf. Gusti Ayu ngerti. Oh. Sakit-sakit mai ke pesta seni untuk menyukseskan pesta kesenian. Oh, iya, naden ci tuh. Ci betawa aja kena ci. Kena apa? Kéto timpalé gelem mai kédén ci bepeseng saya ngelah pipis. Tahu kan ci. Mula jelema nyiriang lepas. Nah, ya buat terus saja ya mula sing ngelah pipis. Tanggal sakit-sakit mak gaén ini kan. Ayo kan mata duitan ya tuh. Man ya, ya. Aja onyang mata duitan, Gusti Ayu mata duitan. Bibi ada pes ulung 100 rupiah duduk kok. Saya mata duitan ada. Pas pipis ada ulung. Nah, makanya semua mata duitan. Oh, gitu. Kecuali ini buta sing mata duitan. Wah, ané buta sing mata duitan. Sing mata duitan. Apa ané buta sing mata duitan? Ané buta betara nota. Wih. Ija do perah. Buta ngenot betara. Adi tawang ci. Model-model. Kenyataan yang berbicara. Ané buta mula sing butuh duit dia. Sing demen tekén pipis. Betara nota. Kéngkén maksudné. Betara nota kéngkén ya? Bekaran buta sing betara nota. Oh. Sing nota kéto artiné. Sing nota. Asosiasi pemikiran yang seefisien mungkin. Sujatiné nak apa men kal gaé né mana? Peceng sila pipisé beketimpal yang on gaé gitu kena. Oh, paling ngalih gaé. Nggih. Jani kéné nah. Nggih. Da timpalé angon gaé. Men api? Nak tunang dik bajuné pang. Ilinan basané. Basané pang ilinan dik. Menek terus bajuné. Nak baju to nyenik-nyenik ento.